Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi rơdlê. Abih bang kơ tơlơi hơdip, ră anai ta kơsem dlăng ta ƀu hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt kơ mơnuih ƀing kiă kriê lŏn čar. Yua anŭn met wa ah, kơ mông tlam anai kơ mơi hmâo mă hăng tơlơi mơ̆ng anih čar tač rơngiao, mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi mơthưr. Abih bang ƀing kơnuk kơna Yuan, ñu ƀuăn hăng tơlơi anih ƀuôn gŭm, laih dơ̆ng hăng wơ̆t kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, ƀu hmâo tơlơi sĭt, laih dơ̆ng hăng tơlơi djơ̆, amăng tơlơi hrăm ăt kơ ñu pô ôh. Yua anŭn met wa, kơ mơi brơi ih sem dlăng kơ mơ̆ng tơlơi báo chí hăng tơlơi mơdah, abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn anai mơi răk brơi kơ tơlơi čun biă, Jrai New Free anăm thưr kơ ană ƀuôn sang ta pơñen. Lơ lăng ƀuh klă kơ tơlơi ñu arăng laĭ tơ ñu, laih dơ̆ng ñu hơngah kơ abih bang bruă kơ ñu hmâo ngă laih mơ̆ng hlâo adih. Yua anŭn ñu lĕ, hlâo adih kơ tơlơi phiăn anai phương tiện truyền thông ñu iâu, ngoài ra các chuyên gia Liên Hợp Quốc còn ñu iâu khuyến nghị Việt Nam sửa đổi bộ luật, bộ điều 117 Bộ luật hình sự về tuyên truyền chống phá nhà nước. Anŭn anai tơlơi anai phiăn anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi phiăn anai lĕ chính quốc tế yơh. Kiăng ñu plih điều luật kơ ñu anai. Điều luật anai lĕ ƀu djơ̆ hăng tơlơi kơnuk kơna ƀuôn hgŭm prŏng tŭ ư ôh. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi phiăn, pap ñu met wa. Alo. Jan lah. Hai ƀiă ñu trôi đôh hai ƀiă anai. Ñu đăp ƀiă. Glai pơdơi anŭn. Glai pơdơi anŭn. Ok. Hơt, tơlơi dưi hơget. Anŭn pap ñu met wa, kơ tơlơi hmâo ayŏng adơi ta hiăp rai kơ tơlơi ruă ruê kơ ƀuôn tơlơi hơdip kơ ƀuôn sang. Anŭn mông anai mơi kiăng đung hăng tơlơi mơdah, kiăng tum klum kơ ană met wa, ană ƀuôn sang ta thâo arăng ƀuh tơ ñu. Yua ñu tŭm răk tơlơi phiăn ƀu djơ̆ hăng tơlơi ƀuôn hgŭm kiăng ôh. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă, ră anai lu ñu dŏ rŭng răng, dŏ hil, laih dơ̆ng dŏ ƀuah kơ arăng ƀu tŭ ư kơ tơlơi phiăn kơ ñu. Anŭn anai grăp blan, grăp thŭn ñu dŭm đĕč, ñu dŭm dar kơ tơlơi bruă mă anai. Anŭn ñu lĕ, yua anŭn anai, Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc cách ban hành dành cho các ông Phạm Chí Hùng, Phạm Chí Dũng, Nguyễn Tường Thụy, Lê Minh Hữu Minh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi hiư̆m pă. Abih bang bruă kơ ñu mơdăp mơdar hăng tơlơi yua ñu mă mơnuih kơ tơlơi phiăn, soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Anŭn grăp hrơi arăng pơđung, grăp hrơi sang anŏ gơ̆ mơdah đĭ. Samơ̆ ñu lĕ ñu djơ̆ hăng tơlơi phiăn luật, luật anŭn lĕ ƀu djơ̆ ƀơi mơnuih kơ ană ƀuôn sang tŭ ư laih dơ̆ng hăng ană ƀuôn hgŭm trŭn ôh. Tơlơi phiăn anŭn tơlơi phiăn kơnơ̆ng nội bộ kơ ñu pô đôč mơdah brơi ngă kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn met wa. Anŭn ñu lĕ anai, chỉ vài tuần trước Đại hội Đảng toàn quốc, những án tù hình phạt nặng nề này không chỉ là một sự đàn áp trắng trợn đối với báo chí độc lập, mà còn là một nỗ lực rõ ràng để tạo ra một hiệu ứng sợ hãi cho những người muốn chỉ trích chính phủ. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi lu mơnuih ñu tŭm kơtrĕč lĕ lu mơnuih yơh kiăng chỉ trích kơ chính phủ bruă ñu ƀu djơ̆ samơ̆ arăng ƀu khĭn ôh. Kơnơ̆ng ƀiă mơnuih đôč tui khĭn dah đĭ met wa. Ih ƀuh. Yua kơ tơlơi ƀiă mơnuih, yua dah ñu mă tơlơi tui kơ ñu pô hlơi lĕ ñu sat, hlơi pô lĕ ñu ƀu hiam. Ñu nao mă kơp năng ñu krư̆, kơp năng ñu phak prăk lum ta ñu. Yua anŭn ană mơnuih lŏn čar Việt Nam ƀu khĭn ƀu hmâo pô hlơi tui lên tiếng ôh bruă anai. Yua anŭn ñu lĕ anai, các chuyên gia Liên Hiệp Quốc cho biết, ngoài ra các báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc còn bày tỏ quan ngại về việc ba nhà báo này đã bị buộc tội tuyên truyền chống nhà nước theo điều 100 17 của Bộ luật hình sự. Chúng tôi vô cùng băn khoăn về việc tiếp tục sử dụng điều 117 Bộ luật hình sự này quá nhiều, rộng và dường như nhằm mục đích bịt miệng những người tìm cách thực hiện quyền con người để tự do bày tỏ quan điểm, chia sẻ thông tin người khác, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ tôm klôm abih bang bruă, tơdah ñu lui hĭ kơ tơlơi phiăn anai hiư̆m pă, ƀu hmâo ñu dưi cản trở kơ arăng, ƀuh ñu pơyua tơlơi phiăn kơ ñu yua kơ ñu pô. Yua anŭn kơ ta ƀuh kơ tơlơi anai, tơlơi lăn kơ mơnuih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn yơh lah, abih bang anai dơ̆ng. Các chuyên gia Liên Hợp Quốc nói thêm, mặc dù chính phủ Việt Nam cho rằng họ duy trì yếu tố và xét xử những người vi phạm pháp luật, nhưng rõ ràng điều 117 này không phù hợp với nghĩa vụ nhân quyền quốc tế của Việt Nam và cần được sửa đổi. Ƀuh yơh. Anŭn yơh Việt Nam tơdah ñu ƀu plih ôh tơlơi phiăn anai lĕ ñu ƀu hmâo, ƀu dưi mŭt ƀơi tơ anih ƀôn hơkŭm ôh. Yua hơget, yua mơ̆ng tơlơi ƀôn hơkŭm lĕ ƀu hmâo ôh tơlơi luật anai lĕ áp đặt kơ người dân. Mơ̆ng anŭn luật ñu anai lĕ hiư̆m pă, bóp méo sự thật anai. Luật ñu anai ƀu brơi người thông tin, tự do thông tin, tự do báo chí ƀu hmâo ôh. Luật ñu anai, luật 117 anai. Yua anŭn tui ta ƀuh phương tiện kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Anŭn ta kơsem lăng kơ tơ ñu rŭng. Kơ abih bang trong nội bộ kơ đảng ñu pô. Hă anai lĕ trong nội bộ kơ đảng kơ ñu hă anai lĕ tranh giành ghế, tranh giành kơ tơlơi kơ ngăn, lĕ sun ngăn lu mơ̆, lĕ lăng ƀu hmâo prăk sĭ lŏn ană ƀôn sang. Anŭn mĕt wa ta ƀuh. Đah đong mă tơlơi anai. Dân lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lĕ luật Việt Nam djơ̆ hăng tơlơi luật quốc tế. Tơdah djơ̆ mơ̆ng luật quốc tế kơ̆t lĕ arăng phản ánh tơ ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ các chuyên gia nhân quyền Liên Hợp Quốc kêu gọi chính phủ Việt Nam trả tự do ngay lập tức và vô điều kiện cho các ông Phạm Chí Dũng, Nguyễn Tường Duy, là Lê Hữu Minh Tuấn. Ih ƀuh yơh. Ñu mă tlâo čô anai lĕ ƀing anai hăng dah dưi khĭn hiăp đĭ kơ bruă mă. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi anai lĕ ñu ƀu thực hiện kơ bruă kơ arăng ôh. Ñu dŏ ƀơ̆ng, ñu dŏ krư̆ nanao kơ tơlơi anai. Yua anŭn wa. Anŭn ñu lĕ anai chính quyền Việt Nam sẽ phải thay đổi bộ luật hình sự để đảm bảo các lời hứa, các cam kết quốc tế, nhưng việc này tôi nghĩ chưa thể xảy ra trong tương lai gần. Đó lẽ là sẽ cần thời gian rất dài, vì hiện nay Việt Nam hãy tăng lỡ hãy nhận đổi các yêu cầu của đồng quốc tế. Các yêu cầu quốc tế anŭn lĕ abih bang bruă arăng brơi ñu thực hiện kơ abih hăng tơlơi hơdră, tơlơi ngă kơtŭng klŭm anai. Tui ñu lĕ rĭm ƀuôn krong kiăng đối tác, kiăng đối tác, kiăng tơlơi gần gũi, tơlơi kinh tế, tơlơi an ninh, lĕ lŏm ta, hiư̆m pă arăng tŭ ư mơ̆, abih bang arăng tŭ ư tơ ñu ôh, kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn hơdră anai lĕ abih hăng tơlơi mă bruă, hăng tơlơi ñu mdăp, ñu mblŏr kơ ñu pô đôč. Anŭn ñu jưng luật anai kah ñu dưi áp đặt kơ ană ƀôn sang. Ñu jưng luật anai kah ñu dưi bóp méo, ñu dưi mă tơlơi soh mơnuih ƀôn sang trắng trợn. Wơ̆t lŏn ala wơ̆t sang dŏ mĕt wa. Pap ñu mĕt wa, anai màn hình tắt anai. Yua anŭn ta ƀuh lu arăng yua hơget Việt Nam anai ñu tŭ kơ Đảng Cộng sản mă ñu ƀu thâo plih ôh đảng. Yua Đảng Cộng sản lĕ ñu có quyền, ñu ƀu hmâo brơi mơnuih ană ƀôn sang ta hmâo quyền ôh. Ñu kiăng mă sang ih ñu mă, mă, ñu kiăng mă lŏn ih ñu mă, mă ih. Lŏn kơ nhà nước mơ̆n, mơnuih kơ nhà nước mơ̆n, ih ƀuh. Abih bang dram gơnam ñu. Wơ̆t hăng adai truh pơ lŏn. Wơ̆t jơlan rŏk anai, ană gơnam ñu sang, ƀu hmâo gơnam kơ ană ƀôn sang ôh. Ih ƀuh ñu lĕ. Dân giàu, nước mạnh, ñu lĕ. Ƀuh yơh. Dân giàu nước mạnh či ƀai. Xã hội công bằng văn minh. Hmâo công bằng. Hmâo văn minh, hmâo tự do. Mơ̆ng ñu čih tơ akŏ phŭn hră nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ñu lĕ ƀuh yơh. Độc lập tự do hạnh phúc. Hmâo mơ̆ độc lập, hmâo mơ̆ hạnh phúc. Tơlơi hră kơ mĕt wa. Mơ̆ng luật tơlơi phiăn ñu ngă thực hiện ƀu hmâo. Luật ñu thêm ƀu thêm dơ̆ng. Tơlơi phiăn kơ ñu, hơdră ñu čih thim dơ̆ng kơ tơlơi kiăng pơrai pơluč kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ta ƀuh tleh abih bang bruă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀôn sang Jrai News Free kơ mơčih hăng tơlơi ruă ruê. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ñu rŭng răng ră anai arăng tŭ čur kơ ñu arăng kŏ kơ ñu ñu plih tơlơi phiăn 117 anai. Kiăng hmâo ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi hơdip hăng tơlơi keh kal kơ ană mơnuih. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng.